TV'ye de hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Cookies TV'ye hoş geldiniz. Özgür'ün dediği gibi Unicorn TV'de hoş geldiniz. Bugün sizlerle Slime'ı göstereceğiz. Önceden yaptığımız slime var. Ona bakacağız. Gelin gidelim ilk başta buzdolabından alacağım. Size tarifini öğreteceğim. İlk başta açıyorum. Kapağını falan takmayın arkadaşlar. Küçük bir şişe yaptım. Evet arkadaşlar, Özgür arkadaşımızın yaptığı gibi çok güzel bir slime yapmış. Bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Böyle- hiç boraks kullanmadı yaparken. Arkadaşlar gelin benle gidelim. Gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda banyodayız. Gördüğünüz gibi neden renk gördük anlatmak için. İlk başta arkadaşlar şu kadarcık su koyduk. Yani şöyle şu kadar. Yani minnacık şöyle şu kadar aralıkta. Gelin bakalım. Buradan şuradaki Arkadaşlar şurada bir tane daha slime'ımız var. Küçük ama baya minnacık. Çok da büyük değil slime'ımız. şuradan tıraş kapıyı koyduk. Şimdi ben birazcık daha belki Şimdi Özgür eşyalarımızı şey yapacak. Gösterecek bize. Tamam dur karıştırma arkadaşlar görsün karıştırma. Iris. Iris bir karıştırmazsan sevinirim. Herhangi bir şampuan alabiliriz. Bu şampuanı karıştırma sakın. Iris. Iris. Iris karıştırmadım. Bir görüntüsünü göster. Ben gelene kadar karıştırmadım. Arkadaşlar tabii şampuanı koyduktan sonra birazcık bekletmemiz gerekiyor. Tıraş köpüğü koydum ama o kadar az ki. Kaşığa böyle çok azıcık değdirerek. Bunu arkadaşlar böyle karıştırıyoruz bu slime'ı. Bakıyor. Şöyle ne için arkadaşlar pamuk katalım. Yani pamuk kattık da biz birazcık daha belki katabiliriz. Tamam. Şimdi arkadaşlar iyice koyalım. Tabii bunu küçücük küçücük yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle içine bakalım. Şimdi şöyle karıştıralım. Arkadaşlar neden pamuk koyuyorum? Hafif katılaştırıyor. İçinde bütücükler varmış gibi. Galiba slime'ı yapamamış. Hey! Yaptım. Arkadaşlar lafın gelişi söylüyorum da. Arkadaşlar dedim nasıl olmaz ki bıraksız. Belki hatamız var bilmiyorum. Hafiften diş macunu koydum. Karıştırıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız şu görüntüye? Çok ilginç. Bakın baloncuk bile olmuş şuradan. Şimdi arkadaşlar bunu bir gün boyunca buzdolabına koyuyoruz. Bırakacağız ve artık bizden elveda diyeceğiz. Arkadaşlar buzdolabına çıkmış. Buraya koyuyorum. Buzdolabını kapatıyorum. Bu arkadaşlar kesin çok eğlenmişsinizdir. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.